Perú mana kamachichkaptin huk latapilpintu Loreto suyuman yaykumusqanmanta, huk qillqata Colombiaman aparaqhachin. Kaywanmi paypa amachananpi kasqanta qhawachin, iskayninku kanankutapas yuyarichin. Japón suyum peruano allin mineralkunaman qullqi churayta munan. Antawan litiom munasqanpi kachkanku. Minem empresa niponakunapa kasqanmanta, minería pi iskayninku rurayninkuta, pacha mana hachachaypi kananpaq, 2033 watakama yachay hatipay ruraykunapi kanqaku chaytam allintahina qhawarin. Kamachikuqmi 33 hunu sulis qullqita, suyu patanpi 5000 yachay wasikuna allichanankupaq churarqun. Chaypim tecnología, yachachiqkuna yachachiy, peruano yachaqkuna, colombiano yachaqkuna, brasileño yachaqkuna yanapay kanja. Perú suyum chayraq Comité de Comerciowan Inversión de APSPI, 2026 watamanta 2027 watakama pusaqnin kanja. Chaypim Asia Pacificopi rantinakuykunata kallpancharispa, 21 rantinakuq masinkunapi qullqi churananku kaqtapas pusanja. Jorge Chávez Tamariz juezmi ñawpa pachapi kamachiq Martín Vizcarra mana allin ruraypaq qullqi mañakusqanmanta pichqa killasankay wasikipi kananpaq churarqun. Kayqa Moqueguapikas hawanmi kachkan. INPM mayhan sankay wasipi kananta hawanja. Junio killapim Perú suyupa economían tawa chiku pichqa por cientoman mirarjón, chaynapim 15 killaman mirarjón. Kayqa construccionpa, makillawan rurasqapapioan tarpuykunapa kasqanwami karjón. Instituto Peruano de Economían privadakunapawan publicapa Jorge churasqa, challway, hawasuyuman tarpuykunama allinman apasqanpam karjón nin. Trujillo suyupim dinamitawan ukantentado karjón chaymi 10 runata kirincharjón, 25 llaqtapa chawpi hichpanpi kaq wasikunata mana allinman chayarqachin. Indesim llumpay mana allin kasqanmanta willakamun. Runakuna qespipa kirinchasqan, pirqakuna tuñisqa karqunku ninmi. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.